Да. Дала декъал дойла хӀокху дезачу дийнахь шу зударий. Хаза хеталера де, хаза кечйина гӀала ю, хаза самукъане ю. Дика дӀадоьдуш ду. Дела реза хилийла, нехан самукъадаьккхина, хазахетийтина. Ши тӀом дӀадаьлла, кхин вовшах гина дац. 35 лет прошло, мы решили сделать встречу. 38 шо вовшах тахана охьахевшина. Вовшах хьаста аьлла, хӀокху суьрташ дӀадаьккхина боху. День женщины, день нашей Так совпало, совпало. Мы не рассчитывали, но совпало. Да, совпало. Дала декъал йойла, чисто случайно, нохчийн зуда везан Дела. Дала могуш-маьрша лелайойла. Дала ийман чохь нисвойла, везан Дела. Шайн доьзал гӀо бойла, цхьанна зуда. Ещё снимать деш, да? БӀаьрг ма боьлхий, дог ма доьлхий, нохчийн зуда. Амин, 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 амин. Нохчийн зуда хаза нехан санна. Доьналла долуш. Хаза оьзда. Дала декъал дойла я кхалнах де. Тахана иштта даза де долун де, тхо цхьаьна Грозныйхь деша даьхна да тхо. Иштта у нас тоже встреча была. Мы тоже отмечали этот праздник. Грозный очень красивый город. Когда мы учились, он был вообще другим. Сейчас процветает он с каждым днём. Дала декъал дойла шун, везан Дела, могуш-маьрша хуьлда шун.